Mwancho murigereria obosongo vibes abantu abange bakung'akira chisimi bakumbori kaka story gete akiyachite kaera kaimo ikirete mbuya kobachi update chistory nchire to goikera go follow bako moiso nande nchire totari konyara go follow ekiagara konyora either to a story there is no goodwill kurwa se family a challenge ya neto konyora ne iri konyora maybe a family okurangiria story wakora omugano onyine dispute yarenge bagenda baomera na kando basonsorana batari gokorangiria bagatebi ngaka story rwaje tokabeka ntwagite tokaigwana iko chi story njire chindo konyora togotigera nchira because yokonyora ngantori ko ba informed ekerari chiburi atokire lakini chiri chyo kwagacha bono bune nyombero eronko nyekora turi pako moiso kero omonto manyanga yatu akore kwagacha na kiregento enyomba nere tu agache techisemo chiri chianka ria marani rioma nyomba eri yaerire ya chwaterwe. Actually we are planning next week togende koyigora erinde ri omongino ria so enyomba monyorete ntwacheta sakuru kunga nyama sivi chisemo chiri chiagoti nyango aria nyari bari masaba asaria ekara twachie tororo mugano nore twachete tugakora igori ye familia yemo ya eneti omwana obo lakini egacha magige kamanyekana nga kumbe baenirio omubiri otare ngoyobo ekero oyo bakagerete baenetie achite gotoka ogwaka esimika bagoche gokuminga nga kare lakini nde bagache confirm nga yaya baenirio omubiri omong'ao ekero nachete gokora omugano nabariereteira nkabatebi ng'a ninteme goikera abagwakiri bari nsigete asorogongo rwa gusi bateme gotokonya erinde tonyore order yokotindo kora omubiri oyo ekiagera our brothers babo Obed kwenye bang'ainuru ng'ao marete siringi 200,000 ho marete siringi 100,000 ho goseng'aki lakini ngabatebi yaya let us be patient kubwatera no mheshimiwa Jared Asiago oyore yanko ya Obed nande oyoro omoiri gochia se family area we have worked together closely togache tugaikero mugwakiri Ochoki mheshimiwa Ochoki agatokonya eode ntang'ani egasoka lakini ekanyore bwate era likabari kolikara Masha police station bakarika keroka so egabidi naende toirane koti mugwakiri Ochokera ne koti agende naende gochenchia akaira na kotini ochenchiri eodanja sogete moisonde bono no toye bwata eye gochika basikari ba Ramasha n'abantu bande babwaterane koranga kyomubero oyo gosokigwa ekiagera as we speak the real daughter okurukusaro sano bado tarayiranaka korengana buna bagusiba atebete n'abagaka ba nyamasibiaria bagateba nga yaya tagochicha paka tuatindo koire omubiro oyo kurwa iko no akamenyeta mairi pending omubiro oyo kurusugororo amenye koira nanka iri tuachete ntwanyorete ne bwateraneti I'm happy ngana iboro omwana mbiyare I remember ntwachiete Obed no naje kwa mubwate how has life been kurwari tukolidia mwana nimba mabere challenge yes akorengana na environment umenyete kero yaikire ando abogori musigonde abeko mabere challenge na kuba mona ya mabere challenge because you gutaikanga ya sobo yes now is almost 1 year kero guru mutinyu kominomo 2023 tare 5 yes na actually around tare 6 is 1 year on the line okay it's 1 year on the line because ya mutinyu kominomo na bona geto na bere mutinyu kominomo tare stare yeah sure on the line yata na kutoja sobo wikalero iga actually mongino ma como graba bwato challenges choko tari kurara comfortable yes because tari kirania ekiagera orre no mwana yorinenka na kubwa mono kerto nya kurigereria mwana sana na jaganya saka mukonya akanyoro mwana mbiyari ya kameta ari chibira to bungina moke okay but hoping mbiyari litangani tigankoni mbiya mono ikiagara you've really called our office wakiri chisime tata kabisa you've really followed this man kabisa nya site yako beka chinguru asante na ndokoranga nabo kwarenge committed korange family ya konyekire
kiano ni makomokere Yes, makomokere nabo kwarara kile Yeah. ki you know Eh. bugimandro kuri ile kwara na yaya Eh, bwana. muntu mino no yomino na na bugota kubekera ko na yaya ona Gwake minyogiri watwitire jisimi tokadenga ya kanyeka Kabisa. nande mambi gwaka ya kai obedi gagira ngorango kagangaki kagona ki lakini finally it has really happened. Kabisa. Again tekekera isa gokoreka because ngokoreka kire kagerete bono eode yigo kuyeira nkoyura basikari kurwa bende mo bangane ngaki mugocha gokora. How will this thing relieve your family ne family ya makomoke? Ndakira se muna ndo se familia ito from the side of my auntie otura ihuya there's my uncles in fact they are very well because makomoke na evel kere tuko after 2 days no alenka gocha gotolera na kitura kole tomokonye yona go charedi obereka wakira ngo charedi esimi kira oyote mira actually amangana kurugunyo bwatia tukuja kubwati nere obere kera no information tu kwa nete akonte mwana kasi ni yawo chande kirali asakale na kyuro chago konya kairaneka kya to bangite in ari January I back to school. Okay. Yeah. Maybe ntageteba on the public record na igwetinga mu consulted some lawyers bakabasaba kibese to consulted round of course yaringe challenge na mochoria challenge nyarengo yabona but rende I thank God asigasu wakole ikiagera kukwana kosema no mwakiri litukaseri tuko na beko be challenge lakini kanjiro tokorere gazi nande for free na boto ko mwakira asante na kinata gukebeke clear ande maybe abantu mbakagirite ngamukanga kanite no but jango dena kaka sunguro korega senkong yabona because ojo kwenzi no yonkali yabona boketutu ali yeah toko mwakira asante isa senior council we town ye yabona asante macho murigereria let me put it on record nga nche familia tenga kaneti ene coin na inche kaka ekerna ari kurigia mugwakili ochoki timwakaneti ene coin even a 5 cent timwakaneti no nyane shiringi egente kokeminyokiria rebwe kane famu yaye wetira so mufuko ye mpako hakikishire nga lichiburi atokire from this desk ya Bosongo Vibes kaka Sungura familia Sara yonsi pia ngima the extended family na abantu bonsi pi amashabiki abo Songo Vibes gaki omugambi gwakiri ochoki asotegerete eklipu ekeiga twatebire biya mono nyasaye tigago send for the good heart you have no yes kwa nali wageni moyana ki ase familia yao sana alia coach nyango yes mwalimu naona robera kombwateli sana kombwatia kuna komboli tukaseri tuko in fact direne nale ko sabana kitoko irana ekigara njitoro jinde from the side of my auntie yes from back to the family elikot nyango yes nale ko sabana ekera mangana nya sai goire chinjire ngenje kaberenge na bara ba communicate yes asenjirere bwango elino to konye makomokoria yabona anda mtinge mwalimu Yorga kale skuru bona ya I think in communicating na era mote na order ya kore ya sokire elinde na baro ba organize ali mune family yabo elinde to kale egende gugoro yo konyora public reality na OCS ramasa na bintu binde bita kero on that day after to organize it asante sana thank you so much na inurire mutu update litukeririe koba tutokorora asante I obey that today either today gusemambia na bakonyora gwa serve the relevant I could try authorities linde gasia koreka bwango also tigangakira mashibiki tumbi yamono for being with us asogotoremereria nyasaye tigabaseseni litukerie kararira ike ntoge ndororo na inde tubarariri official bono mubiro tindo koiru ne program yo koira ni saraka bado ntuba update tumanye ngoiranire na inwe kera mwarorire story ya ikiro mwerio na rimoko gokanga yaya yentu kiri kumbe nabo giachitege kaera buyaiga. God bless you kurwaiga chisemo chia Bosongo Vibes Studios nyasaye uyu.